mahusagi khongchat ki padamda wakching tha si yamnasu ingba aduga yamnasu maru oiba tha oina ngasi phawbo lamdam asida lawnari wakching tha sida nong khajiktang oirubasu ki wakching gi nong sida hidak ni hainai aduga laikhom thokna suragana kum phataba oina lawnai poinu gi lorok loiduna kot ta kaida phau haptuna kumdugi chinjak paiduna thamnai chanabi oina wakching tha sida kaithong hangnade kolai thanade phau khainade phaugi lairembi bu sumduna thama chupna tungduna lenghandana thamnai masigi nungda puriba iseldi lokpada ngariba phawsingdu machum kangsilhanbani lamnamsigi loksing lairba ipa ipu singna tunglam chatkidamak phajabi mongda thambiramani haina lawbusu yai asida sunatana wakchingda phi mai chakpa phatte luhong khongdong naramde aingba tha oibana maigi mateng lawbada phirol maina saktanaba chaksinbagi kangnon amani wakching tha si lamdamsida khundaminariba kabui amadi maitei phurup ani sigidamaktadi yamna maru oiba tha oiduna inat ki lining laishon irat thoni pangthoknaribani kabui phurup kisu wakching tha sida nat ki senglaba thoram gangai pangthoktuna maiba chingduna aseng mai lawduna kumdugi aphaba nungaiba mapuda nijaba thani lamdamasida khundaminariba yek salai lejaba phurup sing asigi topna chanabi manat lejaba ngaktani mitop ki manatta saidangduna hingbasu natte mahausadagi lamdamsigi numit thaban yengbagi kanglon thapalon matam yuthak puthokpagi kanglon tanjairon kumhauba kumdamba amadi pokpadagi siba phawbugi laithok thorom phawba watana leijaduna pathang puthang naina thangtharaktuna ngasi phawbu leiri maru aina wakching tha sida langi lairembi hipubi yaipubi yumalongi horakpam lobukta leire lorung hanbi kaida leire kairung hanbi sieng oina siengphudu yorklabada taibang sinjak koiduna yokpi thakpi ribi igi isel igi param igi iram oiribi imoinu imagi irat thoni thani hanadi leibaki lairembi oina leijarambadagi lamdamsida pankibani ningthau khagembagi haktaktagi yumthong khudingi wakching gi tarani thoini pan minute asida imoinu imabu irat thoni jaduna sahi gi sinjak lanthum wata padana bani jabagi thorumasi lisang sina pangtoktuna satharakli tekta kaidaba punsirol nungai yaifaba yumbal ama oinabagi paring pathapu imoinu imagi paujalna pautakna lamjing lamtak piribani yumbal longi kupkraba kanglon sing nupa nupina satkedaba lisat sajat pumnamak imoinu imana pautak paujen biribani haibadi mioi amana chanabi wangmada ka lansindanaba hedo herau kadanaba ngaksaw thektanabagi imoinu imagi pautak paujalna pal ngaklibani Haujikti imoinu imagi khubamasi yumthongi lainaraktre photo oina mitam oina chakhungi mafam amada lainare yumthongi phunga lairu lainaraktre anobu mongi yumsa amadi phajaba saksang lainarakpadagi imoinu imagi khubamsi ayambana sengphu mamangda oinarakle isam samna hairabada haujikki angangsing phunga karino masak khangdre chinghi chapu masak khangdre wai tainabu nura phawba wiper na sinkhre Haujik chanariba sidi kum amagi wakching gi tarani thoini panbada imoinu iratpa numit ni haina iratnaba khaktamak ngaire imoinu imana pamjariba pibiriba yumbalon gi kanglon sing adubudi kanana sungakna induna satpagi mamidi samlaklei wakching gi tarani thoini panbada laikai gi mafam sabada imoinu iratpagi thorom pangtoknaba khudakki phunga lairu pankhattuna athen pot nga sak katmana imoinu gi thorom oinarakle numit asida kumhai oina yumthongi mai thanduna thorom pangthoknai phajakraba ima imoinugi yumbalongi paujal pauktak singasi chahi chupa yumthongi mipum hupna inmamakti inadre adubu chahi gi oinadi mipum khudingna ningsingnari amasung khurumnari imoinu imagi thorom nongmanini watlingaidagi kaithelda asaba imoinugi mitam photo sengphu masa thangdok thangjin yaba yotchabi yawba phunga phawbu yoli miyamna leiduna wakching gi tarani thoini pan minute asida imoinu ima bulatchai masung sengba athen pot nga angaubu yauna yumthong khudingda katnai tawbutabu imoinu imagi yumbalon gi pauktak paujal sing adubudi ikhang khangnadabagum tawnari mamangaida phunga lairuda imoinu imagi nomgi sak kacharambadu phunga gi mafam leraktabadagi sengphu mamangdo oina katnari katliba sak adusu imoinu imagi damak kachabani haiba khangdaba angangsing yawnari laichak thaba haina ayamana hainare lisang sina chatharakliba imoinu imagi chahigi thoromasi tangkak kayada hek sithaba amuk hek ihong naina pangthokpa kayarak thoklabasu pumut hek mutlure haibadi thokte ngasidagi sahi kharagi mamangdagidi manipurgi wangmada khundariba mathau tawduna leiba ipurupcha singna wakching gi tarani thoini panbada imoinu imagi thorom pangthoknaduna saruk yanari
मीरम की चनबी कयाना खोंगुल तासिलकपा इनात की थोरमबो कुमई ओइना खनरकपा मफमना मतमना सिनफमना फजरब इनात की कांगलोन सिंग ngakpa inma ngamlaktabana samjinba laithokna longnarakpana yumba londadi akaiba kaya thokli amasung inat lining phawbu tungoi narakli